suç kabul et. Tuğuk arı. Normalde değil, şiş mi? Eyvallah şiş mi? Özüm şiş. Ne? Dur bolt Kayrat. Kayrat dur bolt. Kayrat dur. Ne işin ayıttın sen beni? Mama oğan ayakta tursun de otkan. Bila da kaytolka bol, suka. Kança da geldim ben? Men tañda mal çıkarganda geldim. Mal bu. Allah olsun, kim oğazı ne sen? Şigo. Bar tır konakmış bar. Kerek ba, tau bol özü. Yoktuk. Tır koydu, yoba. Твори добро, о, всем непорядочным назло. С миром живи, любимую люби, огонь. Сегодня нам всем повезло, потому как звучит, потому как стучит бит радуга. Пусть окружает нас, наши дети, как солнце, сияют над нами откровенно. Мы желаем всем добра, давайте друг другу всегда говорить, ай, молодец. Ёпта. Ух, ёбанур, чё за хуйня у меня? Кайрат, а? Мама шакрватр. Каз, каз. Что там, мол, класс? Эйба. Кел, отыр на жерге. Отыр на жерге. Отыр. Сен осы қашан арағыңды қоясың, а? Жасың болсын 25-ке келді. Не жұмыс істемейсің? Не үйдің шаруасын бітірмейсің? Ту, мам, бол. Басталды ма тағы да? Күнде адын өтті жоқ, айта бересің. Спорт деп сабағыңды оқымай қойдың. Спортты да тындырған жоқсың. Қашанғы жүресің сен осылай? Айтшы. Адамда деген осы цель болу керек қой? Бар цель мам. Үйленеміз көрі. Ой, енді. Қай қыз тиеді сен алқашқа, а? Мен қыз алмаймын ғой, мам. Қатын аламын ғой мен. Саған не жоқ? Малға су бердің бе? Иә, жаңа ғана бөлмесіне апарып бердім ғой. Құртың қысы түсінді ма? Не ғой? Әтші сіз бір жаққа жинап отырсыз ба не? Черный касса бүгін бізде. Гүлсімнің үйіне. Ана баланың қарны аш қалмасын, тамағыңды істеп бер. Бір ауыз сөзіңіз ғой мам. Сен неме күннің ыстығында водолазка киіп алғансың? Че то ауырып біртүрлі болып жүрмін бар ғой. Күн суып кетті, мағыр бір болып кетті ғой. Әкелерің болғанда емдеріңді беретін еді. Жарайды мам, уайымдамаңызшы, бәрі жақсы болады. Ана қызыл сиыр сүт бермей қойды тағы да. Ветеринарға барып дәрісін әкеп беріп жүре ме? Болды болды, уайымдамаңыз. На өртсің ол, картошка шығы. Сегіз картошка жете ма? Сегіз картошка жете ма деймін? Сегіз сен братанға ешқашан жетпейді ғой. Айырып тұрасың ол, прикол. Брат, енді? Енді сковородкаға май құйып, пиязды қуырасың. Енді? Картошка сол, тұзың тұз сол үстіне. Маларынан не өліп қоғам ба? Картошка пісенін істейін. Енді үстіне екі жұмыртқа лақтырасың. Баға өзің кім лақтырып жүр ме? Айып тұстай беретін болдым ше мен. Шоколад дәмді ме екен? И братан жын жасайды ғой, тамақты білесің ғой. А че өзің неге жемей отырсың? Тамаққа жылаңы жоқ, сушняктан басқа ештеңе көрпей отыр ғой үшті. Сен тамақ ішіп болдың ма? Ысының бәрін жұтып тастай жүре ма? Мен мамашқа айтқанда ветеринарға барып қайтайын. Ауырып тұрсың ба не? Е, көтің қыс ше сені. Е, қарап келеді, тұл! Мас па? Жоқ, вроде мас емес. Точно? Е, е, мас емес шығар. Қалайсың, брачка? Қайсыңдар? Қалай шығу? Ветеринар енді ма? Больницада ол. Оған не болды?
Пауга сұрайды, ол пауқ істеп алған ғой. Пауға сұрайды адам. Өзі настроймайсы пауға сұраған. Неге водолазкамен жүрсіз? Енді мода ғой сонда. Неге қызығып тұрсыз? Трендте ол. Ыстық емес па? Мазың тоқа жібермеші болды. Жам, қалайсың? Нормально, қақтайсың, өзің қалайсың? Мағадес, жарайсың. Неге водолазқа кибағансың, надай сұқты? Водолазқа болғанда, Айгүл, сен қасың бай? Мау нем ма? А? Не істегенсің сен? Ұят емес бай? Ұмбаған! Эдда! Эдда! Нақ, шак, Айгүл, бергеле! Алло! Немене бәрің өшіріп тұрсындары, қуасындар ма сендер? Қыртпашы, берген нақы кеңдерш. Ваши есіне жүк құп кетпіз о. Сенде бадалыс кей бағансың, дабыл өпсің ба? Қуады кесің ба? Мана өлейін ма, білек, қарасай. Мен қақтан білін екен. Айгүл қойған жоқ, айгүлдің артынан жүгіріп жүрәдің ба? Айгүл қойған жоқ ма? Білмейм, ауыз сахар болды, жүш бір сүшін әкші болдақшы, оны көреміз. Привет, милый. Көбеш, қуасын ба, қайдағы милый? Не болып, милый? Кеше, келем деп жоғал кеттің ғой. Қайдағы милый сен, бұл басын істейма сен, сүшін әкші, пизду аласаш, жең сүшін. Дәл бөліп, сен ана қабақ сәулемен засос қойып, сор үштесің бөлі? Ешек, сүгесің, кәкді ішесің, дам байып. Қалдыршы, шама. Қалдыршы дейм, зой. Қой, мән, не олды өлдің мән, ақ. Кешек, тұр. Мән, не істедің анан? Құтамын үшіна. Тучы! Қалайсың, өрек? Мұмауыз, антенаң шық кетті ғой, 4-ші стоп тұрмай. Бля, сендер ба, зайыбан лақу. И чё, кеше не отсым? Все. Нурик бар ғой, сол звонды досты үйге кеп сойып берші дейді, көрінші. Үйіне барып, сиырын сойып берім, сөйім достың ырза оған сон жақты, ек шишаны орта лақтыры саған ғой, бірген. Қош! Атпетчай, братан, серьезно, бірген. Шиша емес, сен сиыр сойдың ба сонда? Физика бар ғой, құрлы дос, сәмненең бар ма конкретіне. Тауқ сөймайсың ғой, сөйлесің. Досты құмайшы, соймақты күл тудыр жөресің ғой, үлі бойын түсіндің ба? Ике сөйтіп сол арақты іше бастадық па не сонда? Біле, бастадық па? Ебана, пиздес кетті ғойна. Бойындымыз бұт жаң, нәрсес, біректі сөзің өдірген көзің ғой. Пацаның үш қыз тап қоған соңғы ше. Жоғасқы дәкенсен отырек деп тұр бар ғой. Қайдағы қыз, қайдағы патырасқын қатын бірсе көтіңді айырады ғой. Соған айта ма? Жеге, без обид, нақы, бірі, мен бар алмайым. Арақ сен, білейді, нақы, братишкі, подойды дейді, нақы, бар алмайым, білей, ят болып, нақы. Тучы, радын, қараш, тындаш, радын, А ветеринардың үйіне барамыз. Ода ана айғырларды күн тұрғызатын бәле бар ғой, қалай еді? Виагра! Виагра! Ой, әзіңді! Нарисама, ребят, такой шанс, не кәрі! Сіксеміз! Бля, жеге, пиздец, палевный спорно, Шығыс күтіп тұр ғой. Ана жолы бір ән жаздым, аты оның соғын қарап. Тәкім бір ғана сылтауым, кірмей қалама деп қорқам. Кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалама деп қорқам. Кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалама деп қорқам. Кірмей қалама деп қорқам. Жеңіз, ішек, нақын, істерде. Кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалама деп қорқамын. Жатыршы, Радна. Не? Ана ешек мен шағуан сияқты. Пиздес шар ғануы ма? Ана ұстауын көттен айыз. Қарайындырш, мен шағуан. Зато мұнау бар ма?
Kayda çakkan yerin, karış karış kaç yer çak. Kaysın? Bratan, bunu soru gerek, bratan. Ay, vay. İçiyor muyum? Buna cevabımda çağ olsa sorup veretim miydin? Konechno, brat. Adı şu. Git nahe! Davare oğlu! Mal ekesin mutlaka. İşek sen oğlum mal, bile. İşek. İşektin kodığının kodığı, bile. İçe içe, daşı ne oldu? Hey! Kayan değilsin bu kettin mağan vayım. Jarı zeydirmişsin beyim. Kayan değilsin kessin bedim. Aytıp durma olsun. Ben bost, radnoy. Tütü! Kalaysın lan. Şaka. Да без проблем, вино ма, без проблем, о. Наларын вино сұрап атыр, о, ә? Стопудовый қыздар ма, родной? Стопудовый қыздар, о. Железо бетон ба? Ә, железо арматура, о. Короче, мен білем вино қайдан алу керек екен. Кетші. Савлеша, ты будешь за меня выходить замуж? Не, базара нет, ты не красавица. Ну... Самое главное не лицо же, правда ведь? Самое главное что? Душа, душа, вот за пер булатчик. Мальчишник, брат. Да, вот, мальчишник, мал вообще называется. Лапуля, лапуля, дорогая. Короче, согласна, родная? Ладно. Джеймс, ты что, тохтандыш? Минуточку, внимание. Да? Да? Шықпайсың дар ма не? Пошел маху со своим шпагатом шмаром. Эй, хаян! Мана не стимыз! Маған вайым! Жары жерді тұрсын бейгім. Хаян дейсін кесім бейгім. Айтып тұрған осы. Кот-кот-кот-кот! Походу, қыздарға алып келген винон өзіміз добивать еткеніміз ғой. Тяжелый ғой мына отходняк деген осыдан ғой, блядь. В натуре жеге бас жазу керек еді, ебан. Сен конкретно қайбасың жазғың келіп жатыр. Не істегенде былай ғой. Конкретно менде бір идея бар. Артта жүрмешсің, алдыра өтіп кетші. Қостамашсың, ебан. Сәулеш, сен кеше бизнес бар ғой. Негізі мен емес екен ғой, так понят көп қалыпты да. Мен емес саған ғашық ше. Ана ишақ қой саған ғашық. Да ладно. Я тебе серьезно говорю, просто не хочу. Не шатри, так пить, не сумму мне хуам. Хорош? Хорош, хорош, Тима. Шабаш? И пясик. Эй, шек. Че там? Киш ма. Че, берет моя? Короче, мама, берем из тебя кто? Енді. Да, Артур, что саған стопудово берет из тебя кто? Почему берем, а? Ты че, кірш ба? Подгон ғой мене, не? Жан. Жігер өзі мені ашып келіп қолың ба? Ашып кәшін. Сүнші сен, Жан. Педики. Айгүл. Ана Айгүл деген кәдімде қуады екен ғой бар ғой. Адам кіршасын айналдырып бар ғой. Кешке балалар мен талпы конкретінің бетіне шапалағын жегізіп жегізіп. Шек, не айты отсын сен? Қызым ғой мен үйленем ғой. Алло, Джума, брат. Болды ана балаларын бәрін қайтара бер. Бізді адбой болды. Ей, балалар жылаған ес, қуасың ба сен нақ? Қазын дәріз әлі. Ой ба, әкеш бе, әкел бер ғаным. Ә, туча келеді ғаным, туча. Қауайсың дәріз. Сөте, өте. Ей, шәк, ұзағынан кеттің ба сен кәрі? Осты, екі бутылка қасы қойлашы. Ә, ғондай білгенде үші қалпы бір бір яшек дапшы. Короче, достары алды бома.
Kürtçe ismi yapmışım ya. Dostların artı olmamla bir şirin dedi. Zadrıza. Ебана, пиздец, китона.